Хуссар ӕфсӕддон зылды райдыдтой егъау командон-штабон ахуыртӕ. Иумӕйаг разамынд сын дӕтты инӕлар-булкъон Александр Дворников. Архайынц дзы ӕстӕм, 49 ӕмӕ фӕндзай ӕстӕм иумӕйаг ӕфсады хӕйттӕ, ӕфсӕддон уӕлдӕфон тыхтӕ, уӕлдӕфон гӕрзифтонг тыхтӕй хъахъхъӕныны службӕ, Сау денджызы флот ӕмӕ Хъаспийы флотили. Ахуырты рӕстӕг ӕфсӕддонтӕ сфӕлхат кӕндзысты ӕфсӕдты хуызтӕ иумӕ куыд хъуамӕ архайой, уый. Уӕрӕсейы хуссар арӕнты ӕдасдзинадӕн уый хъӕугӕ у ӕнӕмӕнг. Мадзалы сӕйраг хӕс у сбӕлвырд кӕнын, куыд арӕхсынц командыгӕнджытӕ ӕфсӕдты алы хуызтӕн разамынд дӕттын. Иннӕмӕй та ма командыгӕнджыты дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн пайдайаг. Ахуыры мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты 12 алыхуызон полигоныл, Ростовы, Волгограды ӕмӕ Астраханы областты, Стъараполы ӕмӕ Краснодары крайты, стӕй ма Республикӕ Хъырымы. Уый уымӕн, цӕмӕй ӕфсӕддонтӕ ахуыр кӕной алы рӕтты сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕныныл, денджызы цур, хӕхты, хъӕдты ӕмӕ фӕзты. Ахуырты бацархайдзысты 8200 ӕфсӕддоны, техникӕйы 2500 иуӕджы, се хсӕн 30 хӕдтӕхӕджы, 60 вертолеты, 100 танкӕй фылдӕр ӕмӕ дӕс наумӕ хӕстӕг. Ахуыртӕ ахӕсдзысты 31 августмӕ.